Juan-juan mo banta karina. Shalom. Bapak inang sini ke kelengan nami marang idikepe merbekas. Mersampang deket merlolo ate ngodiri, buiding kita pejumpa ibas acara Pepalum Ate. Di kanal YouTube YKB Bahasa Pakpak. Nderang makding ku pesakat kami sukuten keluahan en, mersodip mo kita asada tohong idengan iten di perbadiai kita. Ale bapa nami si permase ate, pasu-pasu mo kami, deket tegu-tegu mo kami, ibagasan tendin simbadia idi, ibas sukutan enda. Amin. Renungan si darien, ibu ku renungan wasiat nai, si merjudul, mengekutkan ibas pengkebasin, ibagasan keleng. Si bagian ido kelapihan simbadia, imosi tersurat ibas alamat bindu 10 walu, ayat sada soh ayat 10. Janahnat sebagai pusat permenungan ta, emosi tersurat i ayat keempat kan si mendok. Karuar mo kene ali umatku, karuar mo kene ibagasen nanai. Ulang mo iekutkan kene dosa-dosa nai, asa ulang deket kene menggongken hukum si mengenabana. Kita karinana siku kelengi kami ibagasen Yesus Kristus. Babel itandai ngoi di kerajaan si mamaing meroha, mendahi umat Israel. Karina ulunna oda menandai Tuhan. Ibas teks lapihan simbadia si darien, melekat sini utus ni debata, memereken alamat mendahi si Johannes. Igelari ngo Babel, mendahi pemerintah na mengulakan korupsi, deket enggongo terbetoh memain kalak bonek ate. Ibas si masa gereja perlebih, Kekaisaran Romo menendas gereja. Kejahatan kala idi makin belang nimbui negara dekat bangsa. Gelar Babel isenda ima mendahi Kekaisaran Rom. Bagi pe, kadengo si masa mendahi pemerintah si meroha bak mengalo debata enda, karimana ngo kalak kenah mate. Oda ngo ipadiat Tuhani pemerintah si mamaing meroha, lako memereken kejahatan mi dunia en. Kuasa ni debata, ndau ngo mergegoh beradepkan kuasa kejahatan di jelmai. Kadi ngo pernengetan mendahi gereja. Gereja ipesengat asa ulang mengekutkan dosa-dosa sini ulakan di pemerintah si merohai. Tenah gelu ibagasan kesentengan ngo gereja i. Oda ngo menggongken hukum si mengenabana. Tose bagi wajah, menggaruk wajah, bagi mango jelma, merguru bayi dengan najelma. Si boi kita idah, dipedah bindu 20 pitu ayat 10 pitu. Bagi mamo penurat pedah pesengetkan kita. Murah kalongo kita jelma en, menjalo deket memereken si memain gabeng geut, mendahi dengan ta. Mula tak inget pedah malaikat ibas kade sini pedah kena di gereja ni Tuhani. Eta kene ngong berjaga-jaga. Ulang mau tapadiat bagi lako jahat narap si kulilinta, lako mencidai bagi lakonta si mendi. Buat mo dinalako mengekutkan ibas pengkebasin ibagasan keleng. Tapedah mo dirinta, narap kejahatan ni dosa. Bersodip mo kita. Dak rajai deket pergegohi mo aku aleten di simbadia. Asa mengekutkan pengkebasin ibagasan keleng kumerna kerajaan ni debata. Amin. Bagi mo renengan ta sedarien, ulang lupa ki subscribe, like, janaki bagikan beaka dengan ta si deban kena. Merkiteken kita karinana engkau terlibat ibas pelayanan pekabaran Injil reba YKB. Tuhan Yesus permendebasa imo si masu-masu kita karinana. Menjuah-juah mau banta, shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB.
dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.